Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Jejak Manfaat, selamat datang di channel Jejak Manfaat. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran adalah mukjizat yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad untuk kemudian disampaikan kepada umatnya. Berikut adalah beberapa keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran berdasarkan kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, karangan Imam Nawawi rahimahullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendirikan sembahyang dan menafkahkan sebagian dari rizki yang kami anugerahkan kepada mereka dengan diam-diam dan terang-terangan, mereka itu mengharapkan perniagaan yang tidak akan merugi, agar Allah menyempurnakan kepada mereka pahala mereka dan menambah kepada mereka dari anugerahnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengampun lagi Maha Mensyukuri. Al-Quran Surat Fatir ayat 29-30. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang pertama, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sebaik-baik kamu ialah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Hadis riwayat Bukhari. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang kedua, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang yang membaca Al-Quran sedangkan dia mahir melakukannya, kelak mendapat tempat di dalam surga bersama-sama dengan Rasul-Rasul yang mulia lagi baik. Sedangkan orang yang membaca Al-Quran, tetapi dia tidak mahir, membacanya tertegun-tegun dan nampak agak berat lidahnya atau belum lancar, dia akan mendapat 2 pahala. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang ketiga, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, perumpamaan orang mukmin yang membaca Al-Quran adalah seperti buah utrujah yang baunya harum dan rasanya enak. Perumpamaan orang mukmin yang tidak membaca Al-Quran seperti buah kurma yang tidak berbau sedang rasanya enak dan manis. Perumpamaan orang munafik yang membaca Al-Quran adalah seperti raihanah yang baunya harum sedang rasanya pahit. Dan perumpamaan orang munafik yang tidak membaca Al-Quran adalah seperti hanzalah yang tidak berbau sedang rasanya pahit. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang keempat, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat derajat beberapa golongan manusia dengan kalam ini dan merendahkan derajat golongan lainnya. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang kelima, bacalah Al-Quran karena dia akan datang pada hari kiamat sebagai juru syafaat bagi pembacanya. Hadis riwayat Muslim. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang keenam, tidak bisa iri hati, kecuali kepada 2 orang, yaitu orang lelaki yang diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala pengetahuan tentang Al-Quran dan diamalkannya sepanjang malam dan siang, dan orang lelaki yang dianugerahi Allah Subhanahu wa Ta'ala harta, kemudian dia menafkahkannya sepanjang malam dan siang. Hadis riwayat Muslim. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang ketujuh, barang siapa membaca 1 huruf kitab Allah, maka dia mendapat pahala 1 kebaikan sedangkan 1 kebaikan dibalas 10 kali lipat. Aku tidak mengatakan alif lam mim 1 huruf, tetapi alif 1 huruf dan lam 1 huruf serta mim 1 huruf. Hadis riwayat Tirmizi. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang kedelapan, barang siapa disibukkan dengan mengkaji Al-Quran dan menyebut namaku, sehingga tidak sempat meminta kepadaku, maka aku berikan kepadanya sebaik-baik pemberian yang aku berikan kepada orang-orang yang meminta. Dan keutamaan kalam Allah atas perkataan lainnya adalah seperti keutamaan Allah atas makhluknya. Hadis riwayat Tirmizi. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang kesembilan, sesungguhnya orang yang tidak terdapat dalam rongga badannya sesuatu dari Al-Quran adalah seperti rumah yang roboh. Hadis riwayat Tirmizi.
Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang ke-10, dikatakan kepada pembaca Al-Quran, bacalah dan naiklah serta bacalah dengan tartil seperti engkau membacanya di dunia karena kedudukanmu adalah pada akhir ayat yang engkau baca. Hadis riwayat Tirmizi, Abu Dawud, dan An-Nasai. Keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Yang ke-11, barang siapa membaca Al-Quran dan mengamalkan isinya, Allah memakaikan pada kedua orang tuanya di hari kiamat suatu mahkota yang sinarnya lebih bagus daripada sinar matahari di rumah-rumah di dunia. Maka bagaimana tanggapanmu terhadap orang yang mengamalkan ini? Hadis riwayat Abu Dawud. Demikianlah 11 keutamaan membaca dan mengkaji Al-Quran. Semoga kita semua bisa mengamalkannya, dan semoga kita dan anak keturunan kita menjadi ahlul Quran. Amin ya robbal alamin. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe dan bagikan video ini agar menjadi ladang pahala. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.